Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. WRTV channel sóiya Rohingya baf bái maa boin bekkúnore salam dua, cúkuriya, meherbani zanaiyóre istekbal gorír. Aijja 2024 Junor 1 tarík, cónibaror din. Añí yián silsilabar boyan onorar muúntu 321 pec gorír. Acá gorí incállah fúniba. Hotá to bout lamba sura asé, kintu ziyán báiyainde tuli dóijje, hotá mocuwara taicce, e hotá iínoré hoi zaibálla buli erada goijjí. Te acá gorí incállah onora fúniba. Te foóila hotá óilde ki buli hoilé, goto hailla bar Mog hotá de Rohingya hotá loi uggúa video bair goijjílam, íba zassé añárar báiyainde beci hom saiyé de dehá zar, kiyólla Mog hotá asé de hétolla buli. Kintu añárar báiyaindottí ze honó jinis kéyal goríyoré zanibólla, buzíbolla dassé, añí za kessú Rohingya koumoré buzáitam sair, iínoré kéyal goríyoré fúnon sa. Tará añáráre zodi Rohingya no hoilé, ítararé kiyólla añára Rakkáin hoitám? Tará añáráre zodi Bangali adde kalla hoilé, añára ítararé zodi Mog adde Marma endilla hoiyum. Te ei hísabe íbar uore hotá hoó gil. Ar hás goríyoré dassé Thamna Naingoré adde Mog ókkoloré sámne rakíyoré Rohingyar uore nozoriya bodolibólla uggúa diplomat hísabe alomi tour uore dassé cántir uore gura Arkanor koum bekkúne fúni fare fán gorí íbaré endilla torz torika loi boyan goijjílam. Añárar báiyainde fosón no goré ziyán dehá zar. Háir, ziyán zettó moza hom foré yían añí hoi zaigói diriya. Te ehón añárar báiyainde hotá beci hoó, ham hom goré. Hotá ekkán hoilé arekkán fusár loi boi táke. Mogor sombonde tui hotá hoiyóre añáráre eçé Arkanor bútore problem óibo. Sai sóti hoiyó hás goríyoré Mogor sontrasi Arkan armire onek kisim kisimor hotá hoilé, onora to decór baire asó, dabba to añárar gaur foribó. Hétolla ekkána onora hotábattára hoilé añárar uore nuksan no diye, onora kéyal goijjó. Te báiyain ókkol, yíanor juab óilde, añáráre to ítara endilla furai félar, añáráre endilla hótom gorí félar. Sámme ítara hótom gorí félar buli fáisala loi félaiyé. Marer, dórer, haçer, gozalar, faran fura di félar, maa boinoré dassé zulum gorer, añárar maa sompotti hári loi félar. Te tobá to añáráre gorí félar tará. Yar ageyó tará goijjé, ehóno gorér, sámmeyó gorát táibo, ihá tokké Arkanottú Rohingya iín furai zagói fán. Ar ze hoizon Rohingya táileyó gulam hísabe, abba agri, abba agri hoiré dassé, malik hísabe ítara théng dui faillé, tará maiyafuaindór háizor tháঁই dui faillé, endilla hodún táile táibo teri. Tará to fáisala goijjé de uggúa ducmon. Añáráre hótom goríbolla fáisala loi de uggúa ducmon iín Mog ókkol. Te ítara e duz zette gorér, homse hom tará añárar uore ze hámla gorér, hotábattára loi social mediar mazé, yíanor juab don añárattú zorurot asé. Añárattú hotá hom foribó. Marok, dórok, zeén óibo, hókkor hotá ziyán asé, yían añárattú hom foribó. Ei hísabe dassé añára dhorai no faijjum. Filor mazé zodi añára larái gorí ziti no faillé, nizoré defa gorí zodi añára rakí no faillé, hotá hoiré zodi añára zodi asé, tiyai no faillé, te hár kisimor cókosto, hár lainor mazé yían añárálla gunári. Étolla buli homse hom hákikot tará zani fare fán. Tarár bútore endilla manúic asé de Rohingyar bútore, añárar fottí okkór okkóre ze niki hotá añára hoi, iínor dat báñga juab de de, añáráre hoó de, endilla manúic Rohingyattú asé hoó de jinis yían Mogottú zana foribó, Arkan Armittú zana foribó, Mogor zibá UN, zibá niki United League of Arkan asé de party, ítarar lidar ókkolottú zana foribó. Te yían ekkán dassé boro jihad, jihad bil koul, zibá asé, ducmonor mukabelar mazé hókkore sábit goríyoré, tarár loi hotábattára debate goríyoré, taráre dassé hoón, yíano ekkán dassé ódode jihador silsilar bútore. Te yían honó mamuli hotá no. Hók hotá tuli dóron, ducmonor mukabelar mazé juab don, yíano ekkán sóhi joddojohod, ei hísabe dassé añí kissú hotá hoi giyói, sámmeyó incállah endilla hoóat táikkum. Te ehón báiyainde fusár lor, Mogor sombonde ekkána gorí añáráre bála gorí buzái do, Mog dassé Arkanor mazé keéngorí dassé hókdar ói gilgói, zominor malik ói gilgói, ehón taráttu pawar ói giyói, tará gura kobza gorí felailo Arkanoré, añáráre duraibólla buli sar, Ei Mog inor sombonde aró ekkána gorí one faille añáráre buzái diyóre aiyó. Ei Mog in hontí aiccé de, keén óiye de, ítara eddúr keéngorí cókticáli ói gil goi. Iín de asté fusár loiyóre aiccé de eriya. Te iín fusár loile, te iín to añí yar ageyó barbar bout age lóti aijja añí hotá Mogor sombonde hoi aiyér asé. Te iín maincé iín te fúniyóre iín te foórai zagói. Te Mog hoó de ibá bicí niróc koum ibá. Añárálla ehón zetará asé ítara ariya. Te Mogor kaháni zainto mone hoilé, ei Moge to ehón nizoré Rakkain buli hoó. Moge ehón nizoré Rakkain buli hoó. Ítara de asté nizor namoré dui tin bar bodoli félaiyé. Tará tarár namoré bodoliyóre Mogottí Marma ói gil goi, Marmattí abar Maramagri ói gil goi, abar íntí de asté ehón Rakkain ói gil goi tará. Hotá buzó né? Te ehón Rakkain buli córos zati. Superior complexity óre nizoré nize kúc fámi mazé tákiyóre tará uggwá córos koum hísabe nizoré duniyar modde pec goittó sar. Hálake taráttu aró nikrosto zati duniyar mazé beca beci hom asé. Te Mog ibá Mogi, Moigga, Mogini, Mog hotá, iín de asté añára Rohingya koume endilla añára hoi dibo. Hotá buzó né? Kiyólla? Házar házar bosór lóti añára loi tará loi Arkanor mazé táki aiccí, taráre añára siní, tarár namoré añára siní. Te tará tarár namoré bodoli félaiyé. Añáráre hoddé Rakkain buli hoiyóre taráre dhakibólla. Duniyaiyo Rakkain hísabe sinibólla. Endilla hoór. Te ítara añáráre hoór, kintu añára ziyán niki así Rohingya, añáráre to tará Rohingya hoibólla razi nái. Tará añáráre dhake de Bangali, añáráre dhake de kouwa Bangali. Hotá buzó né? Tóile tará añáráre de asté añárár wujudoré no manibó, añára tarár wujudoré manon. Añárár hálotoré tará de asté no saibó, taráre añára sóddar hísabe manon. Iín to honó hálotor mazé ói no fare. Etolla koumor bútore gairot, hámiyot foida ói foribó. Ar Rohingyattú buzá foribó de ki, Mog añárar modde kiccú no. Mogottú zeddúr cókti táibo tók, Moge ziín goríbo gorók goi, kintu Rohingya bútore honódin ziti faittá no. Zodi Rohingya zodi ettefak ettehador sáte imani kuwot loi, hátiyar loi tarár mukabela goródde óile. Te etolla Mogore dhoraibar nái. Kintu boro muckil óilde ki buli óile, Arkanor mazé añára bout din óite mozlum ónor zoriya zulum sóite sóite de asté Mogore dhora de ekkán dil foida ói giyé goi. Yián tók baf maiyafuaindóra gúm zaibólla ador goríyore no faillé ítara hoó de, "Ei Mog aiyér, Mog aiyér, Mog aiyér." Eén hoiyóre de asté ítara dilor mazé Mogor háibot tariyo fan gorí félaiyé. Ar Mogor decót no táikkum, Mogor decót zaiyum boi, Musolman decót zaiyum boi, endilla añárar bútore hodún mamela zoilli diya asé. Te etolla añárar maincé Mog hoilé de asté bout boro buli mone goré, Mog hoó de hótara, añáralla dhor, endilla mone goré, Mogottú háif. Ei dil ián dilottú niyalai félon foribó. Mog de asté añárar muúntu kiccú no. Kintu hálotor uore tará ei duniyawi polisi loiyóre, ettefak ettehad kaim goríyore, siyasi adde enkilabi hátiyar wala parti banaiyóre, hátiyar ókkol zugar goríyore, tará añáráre de asté Bormá loi miliyóre, añáráre de asté nestó nabud goríbolla plan zibá loiyé, ibá de asté tará kamiyabi buli mone gorédde, añáráttu honó dhor no forer. Hotá buzó né? Te hotá hotár mazé hotá lamba ói zagói, añí to baiththá gorí hotá hoibólla buli aiccí, onorare hoi de hísabe. Te ehón Mog hoó de ibá asolor mazé, kitabor mazé, holomor mazé, tarikor mazé añára zeddúr zani, añára zendilla zani, Mog hoó de ibá honó aijja aiccé de to no. Mog to házar házar bosór lóti Arkanor mazé asé. Hotá buzó né? Añára yó así, Mogó asé. Añára yó así, Mogó asé, añárar dháutte asé de Bangladec asé, India asé, ériyó to Mogó zode asé. Te ehón házar házar bosór yó mazé accíl de manúic hísabe Mogóre cúdu añára siní de no, óde Bangladecór manúic ókkole yó siné, Indiar manúic ókkole yó siné. Tará Mogóre eto zetót lóti tará siní aiyér házar házar bosór age lóti, ki name siné? Tui ítara zodi ziyán hoó, yían sóhi, añára misá hotá hoóir buli hoibó. Rohingyaye banaiyóre añáráre hoóre hoóir. Kintu dháhor zin jiran asé, añárar de asé Inníco nai asé, éçe ki hoór ítarare? Éçe ehóno ki name ítarare siné? Jinis yían zanon dorhar. Hás goríyore Bangladecór mazé Mogóre Mog buli hoóre rejistar asé, Lunizu hísabe, somproday, upozati hísabe, Marma buli tarár de asé foriso asé, Tar baade tarare Mog hoiyóre, Marma hoi baade Rakhain buli hoiyóre dasse eçe tarare diyé. Moge dasse Bangladecor mazé tinnán nam loiyóre foriso. Endilla Indiyar mazé Tripura, Mizoramor mazé ziín asé, ítarare yó hoóde ki hoóde? Mog hoóde. Hotá buzón, ítara fohór goré nizoré Mog diya sabit goré. Farbotto Cottogramor mazé asé, ítara nizoré ki hoóde? Mog hoóde. Yá hoó tará dasse noiya party uçiyóre dasse Rakhain hoó bodoli diyóre, yá Rakhain hoiyóre hoó cúru goijjé. Tará na nizor namoré barbar, barbar tará bodoli raikké. Hotá buzón né? Te ín añárattú tarare tuli dóriyoré hoi fara foribó. Tóile asolor mazé Arkanor zominor mazé Mog aiccé, ziínoré dasse tará ehón Céhon Rakhain buli hoitó sa. Mog ókkole hoóde ín Céhon Rakhain, ín ehón nái, eén hoitó sa. Te Mog to asolor mazé aiccé de Indiyattú. Indiyar mazé zibá niki Magedda hoóde, zibá niki tarár zaga accíl, montaka accíl, hukumot accíl. Mageddattú dasse e Mog ín aiccé de. Magedda hoóde zaga yían ehón Indiyar mazé ei Bihar, Biharor mazé ziyán niki Patna buli hoó, Patna hoóde zaga yían ehónor nam eriya. Ettór mazé accíl yíanor nam Magedda. Zettór mazé Indiyar mazé Hindu dórmo foida óiye, tará zettór mazé niki Hindu ti tará accíl, kintu Moriya hukumotor matahátor mazé eriya. Zettór mazé niki tará Buddho dórmo eçe niyóille, Goutom Buddho ye zettór mazé tará toblig goijjé, ettór mazé Mageddar manúic ókkole dasse ei Buddha baza hoóde ei Buddho dórmoré bicí kobul goijjé, ar manúic ókkole dasse yíanoré tará dasse terwij goijjé. Te yíanor zoriya dasse Magedda loiyóre dasse eçe asé de Hindu ókkol loiyóre, tará loiyóre dasse fiyata no óiye, hoijja óiye, problem óiye. Tohón ítara dasse céc foijjonto maramari, dóradóri, harahari zettór mazé ór, tará Mageddattú niyóre dasse ikká aá cúru goijjé. Magedda Indiya Biharottú tará dasse, Bihar Urissattú dasse inti niyóre Bangladecor mazé aiccé, Bengolor mazé accíl. Te Bengolottú óiyore dasse ei ítara Arkanor mazé guillé. Ítara óilde Magedda decor manúic. Ó dodi ítara yó Arkanor mazé batte aiccé de, kúb Indiya Hindu Bangali. Hotá buzón né? Te ítara dasse Arkanor zominor malek hoi dabi gorédde yían birat boro búl. Arkanor mazé ítara no aibar age yó ódode manúic accíl. E manúic ínor bútore kiyé bil fuzito, kiyé san fuzito, kiyé gas fuzito, kiyé dasse tara fuzito, kiyé dasse endilla mazé accíl de obostár mazé, zettór mazé ítara aiccé, ítara aibar motte dasse Buddho dórmo ainné, kissú maincé dasse bil fuzi ókkole ítarare kobul goijjé de hísabe, ítara dasse Mog ói giyói, ze tará elakat manúic accíl, ín Buddhist óile, Buddhist Mog ói giyói. Thík ekkurilla ódode, zettór mazé 788-or mazé Islam dasse Arkanor mazé aiccé, Musolman ókkol aiccé, tar baade ítara Islam dórmo prosar goijjé, ére biya cádi gorí táikke, te ettór mazé accíl de manúic hudún, hás gorí zetará san fuzoi accíl, ítara dasse Musolman óiyore dasse, Musolman óiyore dasse, ítara céc foijjonto, ítara silsilar torofottí añára Rohingya ói giyói. Te Rohingya to añára udin nam zahér goijjé de, yar age to añára Musolman hísabe accílam. Tar baade añára zettór mazé niki eçe Ruwang cóor toiyar goillám, banailam, tohón dasse Ruwangor manúic hísabe añára Rohingya ói giyói. Te ódode Mog ó e decor manúic, Rohingya yó e decor manúic. Kintu Mogottú aró age Arkanor mazé Rohingya sabet kodom accíl. Te ehón aijja endilla uggwá zatire ítara borbad goríbolla buli sar, kintu incállah no faribó, añárattú kéyal rakó foribó. Toi asolor mazé ei Mogottú ziín niki Mageddattú aiccé de ín, Bangali ókkol ziín asé, Bangladecóttu giyé de ín bicí boro ducmon. Ar hodún Mog aiccé, ziín niki Mog hísabe nam foriso ói giyói, kintu ítara aiccé de Tibbarottí, Laosottí, Kamarottí, tar baade Bormattí. Ítara Mongolian cehara loi accíl, ítara loi mili zuli óre ítara dasse majority hísabe céc foijjonto ítara cehara Mongolian cehara ói giyói. Hotá buzón né? Toi yián óilde baiththa dura. Ítara añárattú bára córos no, añárattú bára niros. Yián buzí fara foribó. Tar baade tará nizoré nize mahalumi gorí wada, añára beci boro koum buli hoiyóre, golot nam ekkán diyóre, ehón Arkanore kobza gorí, Arkan sukubut goittó sar, bafor dine dec hísabe Mog dec banaitó sar. Yián añára honodin kobul no goijjum, yó hotá añí hoitam sai. Dóngco gorí diyé de hone, e Moge gorí diyé de. E Mogore de asé bol diyé de Rohingyaye, incállah añárar abas de ziín niki accíl Araki musolman, ítara Rohingya, te e Rohingya silsila bari hísabe Rohingya ókkole asé Mogore ei duror mazé ainné diya. Noile Mog duniyattú fúrai giyói, Bormaye de asé Mogore fúrai felai félai, tara zettór mazé, 1784 or mazé tara hamla goijjé, zettór mazé tara Mog ókkole Bormare dhahai aindiyó, Bormaye de asé eçe ai baade Mogore haçahaçi cúru goijjé. Te Mog de asé hóraf de zani faijjé, tuáñra nizor decór, nizor hukumotor, nizor koumor de asé wafadar no, tuáñra hailla zodi failla añárare endilla goriba hoile, Mogore ze haçahaçi, 5 lak Mogore de asé haçe de sobut asé buli hoi, Mogor tarikor mazé leker. Hode zodi Zongrab uggwá lot faile, ar uggwá Mog lot faile, hode age Mogore mari felaiba, Zongrabore no mariba. Endilla hotá bair óilde noni. In e Mog noni. Bewafa, jahel, tar baade murukko. Ya tara de asé kessú lekáfora cíkke, tara de asé ehón mili zuli ore de asé ekkana gori de asé háte táte loi ore Arkanor zominor mazé kessú cókti faiye buli, itara, tarar muhsin ziba asé Rohingya koum. Rohingya koumore aijja nestó nabud gorí félai itara faisala loi raikké. Toi itara zendilla ahale woton hísabe de asé agor furan, tai no to añára yó de, tai no to Arkanor zominor mazé tarattú zedur hók asé, añárattú edur furafuri hók asé. Tara añárar hókore mari ore añárar zominot de añárar hókore batil goittó sádde yián honodin kabile kobul no. Yiánolla añárattú hámica fight goríbolla, añárattú asolor mazé Rohingya koumor bútore boro muckil asé de ki buli hoile, hubbul woton, hubbul koum ziba asé, koumiyot de wotoni ze ekdin ador muhabbot asé, yiánor mazé añára de asé zulumor cikar ónor zoriya mojburi ore, mayusi ore dec sári añára nili aigiyí. Mogor decor mazé hono táke na hoile. Yián bul. Añárattú ere thom foitto. Mogor mukabela mazé thom foitto, Mog loi, añára loi, paralel añárattú mukabela gorí, añára tiya goron foitto. Añárattú ódde nizor defare mozbut gorí, koum hísabe, añárattú ere thiki thom foitto, kintu añára ere thiki no táki. Añárar aksoriyot manúic Bormaye de asé 30-35 operecon gorí ore, zulum gorí ore, ottacár gorí ore, añárare tara decottú niyalai félaiye. Ei hísabe aijja añára dec bidecor mazé ói giyé. Te yiánolla buli aijja decor mazé ziín 4-5 lak, 2 lak, 4 lak asé, inor uore beci zulum soler, inore tara niyalai dito sar. Tara nizore difa gorí de hono cokti halot tarattú nai. Te iín añárattú buzá foribo. Te añára koum ehón 50 lak kasasi asé gura duniyar agamata. Te añárattú muttahid ói ore, ettefak ói ore, ettehad ói ore, añárattú añárar decore añárattú kobza gorí añára dubara fai fara foribo, nizor zomin banai fara foribo, añárar hók añárattú ere kaim gorí fara foribo. Moge to añárare hók no dibo. Moge to añárare de asé fuan hísabe no mane. Hotá buzó ni? Te ere hotá ekkán hoóde ki buli hoile, kúb hom Bangali, kúb hom Bangali, kúb hom Bangali. En hoiyóre de asé tara añárare duniyair muúntu Bangladecottú sur gorí goille de zati hísabe añárare tara pec gorer. Kintu hákikot no de hísabe duniyai ehón yián kobul no gore. Ehón gura duniyair mazé Rohingyare kobul gorí félaiye. Rohingya de asé mozlum de yián kobul gorí félaiye. Rohingyare Moge zulum goredde, Rohingyare Borma zulum goredde, iíno duniyai de asé bekkún zane. Hotá buzó? Kintu añára húcor mazé zai no faridde. Añára gulam táite táite añára zehen gulam ói giyé goi, añárar dilor mazé dhor ai giyé goi, añárar de iman komzur ói giyé goi, añára Mogore dekíle dhorai, Bormare dekíle dhorai. Te ei obostár mazé de asé dhore dhore de asé dec sári ore añára ai giyé goi. Ar zetará asé, itará te adot ói giyé zulum cóite cóite. Zetará musibotot táite táite mojbur ói giyé goi. Góror mazé ekkán dóiyo nai, súriyo nai, keéngori difa goribo? Te ei obostár mazé Rohingya koum tahátor sárar mazé, borbadi alamotor mazé, dóngco óibar fotor mazé de asé foóñsi giyé goi. Te Allar gabi rahámot accíl, Allar tekka Rohingya koumore de asé modot goríbolla buli, Allar te erada zettór mazé iye Allah ye de asé, añárar bútore uggwá morde mujahedore, endilla Kasim, Imamuddin Kasimuddinla, endilla uggwá manúic, añárare di feçáiye, ziba Hafezatullah Bormar Jununi sáb, iba aiyóre, ze manúic ókkol mayus ói giyé goi, besahara ói giyé goi, himmot hára ói giyé goi, inore loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army banai, e Mog ar de Bormar mukabelar mazé, zalimor mukabelar mazé tíyaiye. Te yián óilde ki añárar ban diyé diya. Yián tulóti de asé, Bormaye zani faijje, Moge zani faijje de ki buli hoile Rohingya tío de asé, hátiyar wala party asé. Íba ARSA. Íba duniyai yó zani giyé goi, ICJ yó zani giyé goi, ICC yó zani giyé goi, gura duniyai bekkúne zani giyé goi. Yar age Rohingya tahrik solile yó, yar age Rohingya Mujahidin party tákile yó, yar age Rohingya dase kisim kisimor party tákile yó, kintu duniyai dase Rohingyare eddúr no sine, zeddúr Háfez Ataullah Bormar Jununi Tahrik, Harkatul Iqna de ARSA aiyóre, ze niki kucíc goríyore duniyar muúntu ainné, Rohingya case ore endilla agor gín aní no fare. Agor gín no goré hoiddé no. Ínor yó beca beci cúkuriya, beca beci mujahid ókkol moijjé de asé, beca beci juwan ókkol de asé kurbani diyé de asé, beca beci maa boin ókkol de asé mozlum ói cóhid óiye de asé. Ín bekkún añára ehtaram gorí, ín bekkún añára izzot gorí. Kintu zettór mazé fil háli ói giyé goi, Nur Islam, Daktor Yunus, RPF, RSO, ARNO, ARIF, Jamiyatul Ulama, endilla hoiyóre party bekkún furai giyé de ottór mazé Moge himmot goríyore nosol koci cúru gorí giyé de. Ei nosol koci cúru gorí de yíanottí abar wujud Háfez Ataullah Bormar Jununi sábore Allah rahám gorí di fetháiye, yían mazé asé juwan ókkol de asé ek óiye, ulamaye keram ókkole sát diyé, decór maincé sát diyé, ei hísabe de asé Moge báfon forede endilla, Bormattú báfon forede endilla uggwá kuwot yían mazé toiyar óiyore aijja Rohingyar de asé eddúr tíyai diya. Noóile bout age ín fana ói zaito goi. Ítara ze cokkor loile, cokkoror mazé añárattú 4-5 lak manúic mari félaibolla tará de asé genocide goríbolla plan loil Moge de Bormaye. Toi ei hísabe ehón añárattú ehóno dhoraibár nái Mogore. Toi añára Mogottú aró bicí córos, Mog añárattú aró niros, hotá yián dilor mazé ana foribó. Mogore de asé dhorai no faribá. E Mog hodinore de asé dóñk dile duñte, Mog hodin maille duñte. Hotá buijjó né, Musolman bicí bahádur, Rohingya bicí bahádur. Toi ei hísabe añárattú himmot háribar kiccú nái. Añárattú temporarily kiccú hálotor mojburi uore, añárar hosúri asé zetolla, añárar komzuri asé zetolla, añárar buzór mazé, somajor mazé komi óiye zetolla, aijja añára ettefake táki no farir, añárar elóm wala ókkol, fonná wala ókkol buzí no farer, tará zendilla buzír yián de asé, koumor muhálef hísabe, koumor laki no gorer zendilla policy tará estemal gorer, ar zibá niki hátiyar dóri lorai gorer de Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre laki gorí no farer, mili zuli ham gorí no farer, ín zori añára bazi boi táki de. Hálake añáráre Allaye kafi mouka yó diyé, ar añárattú gura duniyar mazé manúic ókkol sira sitta asé de hísabe, hár zagar mazé wasail dóri mozbut asé de hísabe, añára uggwá kamiyab enkelab de asé gorí fari. Bormar de Mogore mukabela gorí ziti fari de pozicon Rohingyattú asé. Zodi añára ettefake táki, sáte uggwá kiyadot loiyóre zodi sóhi uggwá cókticáli zodi fóuj toiyar gorí añára táki de óile, gorí de óile. Toi yián óilde asól hotá. Toi ehón Mogor dóre zetará mili ham goittó saiyé, Bormar loi mili zetará ham goittó saiyé, tará yó hákikotor zani faijjé asól mamala ki de yián. Te etolla báiyain ókkol, añárattú hotá ín barbar hoón foribó. Zodi fottí din hotá hotá, fottí din no zetukkún hanot no gole, yáto hanot goli baade yó añára kiccú gorí no farir. Uda sual goríbo, juab goríbo, en óiye, on óiye, on óiye, kiccú goríbolla toiyar nái. Añí to hozor no óiye, hotá bicí hoór, ham goríbolla toiyar asé né? Ham goríbolla óile toiyar ói no fare. Kurbani dibolla toiyar ói no fare. Faáror mazé manúic uddún asé, zonor mazé, gasór fata hár, ki asé ore, mucá, tar baade aró kisim kisimor fuk ókkol, aró januar ókkol, endilla ekkán namuwafek zonor mazé tará asé kengori táker, kengori hár, kengori lor, ducmonor mukabela goríbolla kengori asé, eri tará toiyari gorér. Ikká ín no báfi, lorai kiyá no gorér de, Mogore no marer de kiyólla, Bormare no marer de kiyólla, ende onde lamba lamba sual gorí ore hotá hoibo, kintu asé practical kiccú gorí ano. Nize to hono zoiyaiyó no, ar nize hono fucá zoiyaiyó no. Asé Rohingya koumore mari félar, dóri félar, en gorér, on gorér, ARSA ye kiccú no gorér. Ei endilla afuwa hotá ókkol uore asé koumore bail diyóre, koumore yó asé fisá nizar. Tará nize hono no gorér. Komse kom ARSA re bad don, ARSA nai buli mone goró na, ARSA nai dóro. Toi tuáñra Rohingya koum hísabe, Rohingya koumor lidar hísabe, Rohingya koumor tonzim hísabe tuáñrattú ki gorón fore endilla goró na. Ei ARSA uggwá asé buli to tuáñrattú zon problem ói giyé goi. Tuáñra Bormar loi Mog loi lorai goríbar no báfiyóre asé ARSA r fisé ki forot tuáñra? Yián to bicí boro hotá na. ARSA to házar óileyo Rohingya, ARSA zodi hóraf óileyo to Rohingya, ARSA zodi lorai no goileyo to Rohingya, ARSA to faáror bútore asé. ARSA to juan fuaindóre de asé torbiyot dibolla kucíc gorér, lorai goríbolla toiyarilla kucíc gorér. Duniyaye zane ARSA er bútore asé de yián. Te ARSAr uore kiyólla tuáñrattú eçé musibot ói giyé goi? ARSAre kiyólla tuáñra hóraf party banaitó sór? ARSAre kiyólla tuáñra hala party banaitó sór? ARSAre kiyólla tuáñra nakabil party banaitó sór? Nizor koumor nize bodnam goríyore ducmonore bol kiyólla dór tuáñra? Yián to honó bála hotá no. Há, tuáñrattú zodi cókti táile, ahol táile, fucá táile, hátiyar táile, fuain táile, manúic táile, zon tuáñra yógga de asé goró ere, tuáñrare mana hone gorér? ARSA to dullu de hoódde tuáñra aiyó na, ere tuáñra to hátiyar lagde na, hátiyar diyum hoddúr na, Ataullah Bormar junun hísabe. Tuáñra ere yó no zaiba. Tuáñrare diplomatic hotá hoitó hoór. Tuáñra ere dile tuáñra goró, añára goró, añára gorí, tuáñra ki goríba de, añára zano, añára mili zuli gorí. Yián to tuáñra no aiyór. Nize yó no gorór. Nize yó faáror no zor. Te ground no zere, Arkan no zere, 4000, 5000 mail dure Amerikattú, Australiattú, Kanadattú, Germanyttú, Saudi Arabttú, te ere hotá hoói decán azad óibo niki? Hotá hoói maife, koumore añára hók loi di faijjum niki? Há? Iín to bekkún gal ekkán asé, bekkúne zar mone hoó te hoór. Uda husuri tóile keén óibo? Ataullar husuri, komandar ókkolor husuri, mujahidin ókkolor husuri, ARSAr husuri, iín be tuáñra dehór, iínore thík goríbolla buli tuáñrattú dile zane de asé, mone forane fáisala gorí bade toiyar óile, iín bekkún de asé hóri zai fare. Kiyór uore morito hoódde, kiyór uore fight goitto hoódde, zalla fight gorí, zalla mori rite de asé, sukkaliyó, sukkuliyó uddá no sar. Hoódde sorkar, sorkar hoódde añára dilottú dua gorí. Dua goríle óibo né? 50 tiañ, 20 tiañ, 10 tiañ diyóre dec azad ó niki? Há? Uggúa uggúa hátiyar hondilla dami? Há? Uggúa hátiyar kinibár fucá uddá to ek macor mazé no za. Masal ke tor uore Amerikar dilla ekkán endilla cókticáli dec asé. Ek macor mazé 10,000 gua, 15,000 gua tiañ uddá no za. Tui 10-15,000 tiañ dile uggúa AK-47 fali duror fucá uddá eri. Mane? Te ekzon uggúa uggúa hátiyar done ento no. Hó, hoódde añí 50 tiañ dóri di, añí 20 tiañ dóri di, añí 100 tiañ dóri di. Iín loiyóre de asé dec azad óibo né? Iín loiyóre uggúa fóuj toiyar ói faribó né? Te hotá hoilé naraz ói zagói. Hoódde bái tui hoódde hotá, hoódde añáttu foicá asé né? Tuáñrattu foicá asé, ítarattú foicá nái niki? Hoódde bái, ene dura duri goillé hoódde eçé de ham zaibo goi, tiañ keén gorí hamaiyum? Há? Te iín to no de hotá. Añárattú nizor koumolla, decólla, zatilla, Moge zendilla gura duniyair mazé honó ekkán dabi sára, honó ekkán hísab sára sukkaliyóre zendilla niki kurbani de, endilla don foribó. Tuáñra hoódde añára fucá no diyum, hátiyar diyum. Dona hátiyar. Gal ekkán asé hoiba, dibar cómot no diba. Hotá buijjó né? Te tuáñrare de asé ehón furafuri bábe de asé etemad no ói de, feçor bútore ki asé, faáror bútore ki asé, hátiyaror bútore ki asé, iín ítara hoibó né endilla hoó né? Sóna ítarare. Te tolla hoitam saidde ki buli hoilé, añárar bái ende ehóno beci dure, ar ehóno Bangladec refugee camp or mazé koumor hefazot gorer buli hoiyóre de asé, ze zulum ottacár ókkol salar. Iín to beci hóraf hotá. Iín to beci hóraf hotá. Tuáñra añára bekkúnor mul ducmon óilde Mog, dui nombor óilde Borma, Mog ar de Borma dunúwa ducmon. Ítarar loi keéngori añára mukabela goijjum, yián ena añárar hotá óraccíl. Kintu hotá to ehón endilla no. Hoódde Mohiuddin bái hoódde ARSAr hoódde no hoódde, hoódde altú faltú hotá hoó. Añí altú faltú hotá hoiddé no. Altú faltú hotá ki hoitam? Fottí Rohingyattu báfi faron foribó. Zeddúr añára así dure, iyáttu aró beci ore bái, maátte asé de 10 tiañ, 10 tiañ ham gorí faijjum de re. Añára 100 tiañ, 1000 tiañ ham goittí óile faijjum nái. Añáttu asé de 10 tiañ. Te ARSAttú za asé, yián loi re, te zendilla gorí, te abar endilla gorí táke de. Ítara kiyólla hoódde lorai no gorédde? Ítarattú hoódde asé de, hoódde ki asé de? Iín ende gal maredde. Hé, hoó hoódde manúic asé de. 16,000 manúic hoçé asé de? Hé? 200-400 manúic uddá nái ítarattú. Ei kisim kisimor endilla elzam ókkol dile to honó no óibo. Háfez Ataullah Bormar Jununi nize bazi de asé, Jomuna TV r mazé hoiyé de asé, añáttu 18,000 fóuj asé. Te fóuj asé de tuáñra dahám foribó niki? Tar mani, ehón lorai goille, toiyar óile, 18,000 fóujore hátiyar di toiyar gorí, ar de asé fight gorí faribó de, endilla obostát asé de. Kintu saman laibo no ni? Saman laibo, Tarálla hána yó laibo, tarálla dabai yó laibo, tarálla fucák ó laibo, tarálla hátiyar ó laibo. Te eto cúza niki? Hoó maincé thiañ zade, Amerikattú hoó thiañ zade, Australiattú hoó thiañ zade, Saudi Arabttú hoó thiañ zade, Kanadattú hoó thiañ zade. Ítara asé de ekkán dinor dase to hoctho tuáñra sói faribá na, añára sói faijjum né? Ekkán ekkán rait, ekkán ekkán din ziyán niki ítara faror bútore asé. Ín hondilla musibot? Ducmonottú musibot, musibot, Mogottú musibot, musibot. Rohingya hodún dase laiggé fisottí ítarare dase nuksan goríbolla. Tar baade Rohingyar munafekin ókkolor musibot. Tar baade eçe dase hánar mamela asé, sikissar mamela asé. Tar baade eçe faror mazé, zonor mazé tákon hoóde yían. Añára, añára Modin giyar mazé, cóoror mazé, góror mazé, bildingor mazé, aramor sáte añára táki. Ítara farer né táiyore? Allar cúkur adai gorón foribó de, endilla hodún manúic Allar waste dase jihador nam mazé nilore Rohingya koumolla fight gorer, fight gori no faille fight goribolla toiyari gorer. Hé? Fottí minite minite tuáñrare report dom na, tuáñra ze fottí minite minite report dite endilla goille na, añára dase jinis ibá endilla gori gori faittam. Te tolla bái, enókkol hotá hontú uththé hoóre zai, añí juwab dilam, tui guccá aigiyói. Kiyólla maincé hotábattá hoóde nái, bordac gorí no fari. Bordac gorí no faille bordac gorí tará nái juwab dir. Diba 5 tiañ, hísab loiba 50 tiañ, diba 50 tiañ, hísab loiba 5 lak tiañ. Endilla añárar koum. Te bái, enókkol nái mottú óra hana mobile hoóde uggúa hotá nái né. Ehón faáror mazé Arakan Rohingya Salvation Army asé de, yián Rohingya koumor ekkán boro nemot, Rohingya koumor ekkán boro dhal. Larái gorók no gorók, Moge zane de eçé uggúa ARSA asé. Bormaye zane de eçé uggúa ARSA asé. Duniyaye zane de eçé uggúa ARSA asé. Bangladece zane de eçé uggúa ARSA asé. Ítara fight gorer. Yiáne dase kuthi tiañr dase dam asé. Te ham ibáre tíya goráre thika raikké de, ze manúic asé, zibár nam Háfez Ataullah Bombár Jununi, hé? Ibáre dase zaiyóre fisottí thelile, fisottí suri marile, yián ki bála ham niki? Ar hon asé endilla morotfua? Eçé to party bout asé buli ór, decór bútore zaiyóre dase tákibolla, táki aicce de din no to, aijja 8 bosór dóri ni. 8 bosór tákiyóre, táiyóre aiccé, ehóno basi asé, Allar rahámot asé de tolla, ehóno tará ziyata yó asé, tará ehóno hímmotor sáte asé. Tará nize hoódde tui no fúnor né, Háfez Ataullah Bombár Jununi sábor hotá no fúnor né. Añára mori zaiyum buli eçé añára fissá no zaiyum, zomin sári no zaiyum, Arkanor manúicore dukabazi no diyum, Rohingya koumore honodin duka no diyum. Zendilla aiccé endilla mumikká zeddúr fari eddúr kucíc goríyore, koumor difálla buli añára mori zaiyum boi, kintu añára cóhid ói zaiyum boi, kintu añára fissá no zaiyum, añára zomin no sáijjum. Clear cut bábe hoódde yián onorá dekór no ni bái? Hé? Te yián añára, yián óilde iman, yián óilde akida, yián óilde fáisala. Arakan Rohingya Salvation Army, há, Bormar loi mukabela gorí, Mog loi mukabela gorí, Rohingyare ehón difá gorí gorí no faredde yián añára yó buzí, tuáñra yó buzó. Kintu kiyólla? Kiyólla no faredde? Fura koume ek saitiya bábe help no gorer. Fura koume ek saitiya bábe sát no der. Fura koume zafai no forer. Te añára tuáñra eçé bati der modde koman goille, e larái gorí goille, tara larái gorí mori zailé goi, ar abar fure zaibo no ni? Mana moto zaiyóre húdkuci goróno to mana. Kintu ehón húdkuci to no gorér, húdkuci no gorér, morer, marer, kintu toiyarir sáte, hékmotor sáte, amolor sáte. Te etolla bái, yián ekkú buzó foribó ni? Tuáñrattú mone hoilé, tuáñra nize uggúa alok gorí dase hátiyar wala party banailé bano. Tuáñra endilla suke dekíle, 10 zone dase support gorí ailé, íba yó dase uggúa, uggúa decór mazé hoó dhilla party tái fare no, uggúa party tái fare no ni? Ehón ítara zetará niki Falastinor mazé larái gorer de, tará 14 party asé. Te ítara no gorer né? Ódde marer de háli ducmonoré. Tuáñra yó 14 party bano goi, tuáñra yó maro. Kintu tará zendilla afosor mazé maramari no der, añárattú yó no don foribó de. Te bái, enókkol hotá lamba ói zargói, añí baittar mazé hoitó sai de, ekka maf sai. Añáttu yó dase jozba aile añáttu hotá nili zagói. Te baitta hotá óilde ki buli hoilé, ehón Mog ek nombor ducmon, Mog hodin kiccú no, Mogor añárattú dase mukabela gorá foribó. Mog zodi hókkor mazé aile, sóhi mazé aile, añárar wujudore manile, añárar hókkore manile, añárare tará dile equal musawat dile, Arkanor mazé de asé mili zuli de asé asíle, Arkanor cómot de asé power zodi equal share goríle, tóile añára Mog loiyóre hotá hoiyóre miliyóre decán azad gorí fari. Ehón Moge de taráre bad diyóre tarár bafor dinna dec. Tarár dec, Mogor dec hoiyóre estemal goillé, yián ódde yián mazé añára sát di faijjum niki? Hon himmotor uore tuáñra hoódde añára Mogor mazé mili táikkum, Mogor matahát mazé mili táikkum? Hondilla begairitta hotá iín, corom háiya nái? Moille mori zaiyum, kintu Mogor mazé añára táikkum de, Moge añárar corto corait mazé manile, borabor fuan hísabe mone goille, tarár nisor mazé añára gulam hísabe táki, tóile añára Bormar gulam así de yián to bordac no gorir, abar Mogor gulam añára táikkum niki? Yián ekká buzibar hotá no ni? Te báiyain ókkol, motamuti uta gale hotá hoileyo no óibo, WhatsApp or mazé, Facebook or mazé, Twitter or mazé, ere ore, YouTube or mazé matiyóre añára de asé ende cómoi zodi haçaileyo, kintu iín loi to hono ham óito no bazi. Iín loi hono ham no óibo. Rohingya koumottí nizor decor uzu zon foribo, decor zere lorai goron foribo, kurbani don foribo, tóile añárare Allaye rasta dibo de. Añára to gale hotá hoiyóre kurbani sára añára kamiyab ói no faijjum. Kurbani dibolla giyé de, iínoré to añára fúrai félaitam sar. Allaye hontú modot goríbo. Te etolla báiyain, bout cómoi giyé goi, halot beci hóraf, Rohingya koumor ahéri morhálar mazé añára aigiyí goi, ehón Mongdu Bozogan zailé goi, añárattú ar kiccú goríbar nái, añára abar zirottú cúru goríyóre Mog loi mukabela goríbolla toiyar óon foribo. Te etolla buli Moge de asé añárare gulam no banaite, e Mogore ucit cíkka diyóre, ódde Bormare ucit cíkka diyóre, komse kom añára zeddúr así zomin yián, añára traditional Rohingya koumor zeén zomin asé, iínoré óile kobza goríyóre añára nizoré defa gorí fari fán. Añára hamor mazé alomi safarati siyasi mudahalot goríyóre, antorzatik bábe international level or mazé UN asé, UN Security Council asé, Rohingya ókkolore de asé, Islamic country ókkole modot goríbolla toiyar asé, OIC asé. Te añára de asé iín beggúnor faibo de honottor mazé, zodi añárar bútore ekkán ettefak ettehad ói uggwá leadership toiyar óiyore, añára baáre asé de kissú lekáfora zane de, cíkkito manúic, adá cíkkito manúic, digiri asé, adá digiri asé, zenibo duniyar kuna kuna asé de manúic beggún añára zodi miliyóre, añára zodi nize dabi goríle, incállah summa incállah musolman dec ókkol furai ano ni. Fánor ki obáb óibo né? Tiañr ki obáb óibo né? Hátiyaror ki obáb óibo né? Kiccú no óibo. Añára mili no fari de yián óilde boro musibot. Te etolla buli báiyain ókkol, tuáñra ze zeddúr mazé asó, zatte ze party táibo tók goi, tuáñra nizor lidarore, nizor murubbire hoó, tuáñra corto corait sára tuáñra miliyóre uggwá ói zogói, miliyóre tuáñra zar zar gún teti goilleyó, kintu uggwá baáre endilla uggwá buda bado, e bunda ibá gura duniyat zai zaiyóre, taráttu zorurot de ze hátiyar asé, ocút asé, tiañ asé, foicá asé, iín loiyóre, uggwá mozbut fouji, torbiyot wala fouji toiyar goríyóre, añára de asé Mog edde Bormar mukabela goríyóre, asé de Rohingya koumore tahafuz goijjum, ar zetará decor baáre aigiyé goi, itará zai faribólla buli añárattú asé ekkán zaga laibo, zaga yián toiyar goríbolla buli añárattú lorai gora foribo. E lorai ibá óilde jihad fi sabilillah, Allah de Allah Rosul óilde hotár bútore tákiyóre, duniyawi kanun, alomi kanun, insani kanun, iínoré modde nozor rakí, añárattú de asé ei joddo johodor rasta mazé lamon sára hono rasta nái de yiánoré biccác goríyóre, onora kurbani dibolla toiyar ó. Kurbani don sára hono ham nái, guná diyon sára hono laf nái. Añárattú duk leikká ói giyé goi, añára duk faiyum, aró beci duk faiyum añára, aró beci hoctor mazé añára foijjum, aró musibot añárar uore beci aibo. Iín zani fúni añárattú kobul goríyóre mumikká zaibolla kucíc goron foribo. Bái, e hotá ki hoiyóre ar hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin American.